Hoje eu tenho para nós uma história bem picante. Uma língua é uma maneira de sentir o mundo. C'est l'histoire d'une société qui tombe et qui, au fur et à mesure de sa chute, se répète sans cesse pour se rassurer. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. L'important, c'est pas la chute. C'est l'atterrissage. Sabe o que é o melhor do cinema? É que no cinema tu pode fazer o que tu quer.